nugui mankha narok o mangpili tabuk social media o mangpili jehino viral langjak tei ang tui faike nongna bagui o viral video ni mangpili video ni screen o norok viral mangpili o nugui mankha je khoroksa dukandar ni bagui kaisa phaiui khoroknwi sikok chain sotoni khogoi tongmani mangpili norok o mangpili nukmani pore nog saimanna chungjak kama borok ni patimung omo chini Agartala ni Ramnagar ni patimung hingka kai sal kwthang kwthang no tabuk sikorok akarjak borok ni totrani chain rok manui rok amtui haike no khogoi tela khaimani mangpili kasijak tongkha hingkai o mangpili kasijak phaimani pore norok ta hindi mo chini tipra saya kubun bosong ni borok se khogoi telangjago hinui tamoni hingke sikok kebo no sawui phangya joto no nachomui nakarui tongo saboni totra tamo tongmoni bagui no norok fatar rogo nokhor kakai niji ni rangchak risang no ta boladi mankha kai rangchak risang no ri rok bai huiui si toninani ba huiui kannani se nango hingke o video ni hoite chwng kwbangma swrungmung nukje tabuk chini tripura haste ba agirogo bo amtui haino mangpili kwbangma no kachaui phaiu je sikok akarmani mangpili hingke norok video nugui bahai tongjakha kisa comment khai sadi tei ang channel o chajakkhai like subscribe share khaidi amtui hai tebo kotor kotor video rok manani bagui.